Kuv ev nab txhuv kiag ceev ceev dhau plaws ib tsag tog. Kuv tso kiag nab txhuv tseg, kuv thiaj li los nqa kuv tus kwv los txog ntua, nws tu tu siab tias kuv mus kuv tseg nws. Kuv niam rov qab los txog ntua, nws niam hais rau kuv tias, Tij laug, koj tsis tso kuv los? Kuv tias, Kuv tsis tso koj, mus mus. Nws rov qab los nqa kiag ev kiag nws rau nraum nraub qaum, nws sab me tes khawb kiag kuv lub xwm pwg. Ces muab nws ev rov qab los txog ntua ntawm nab txhuv ces yuav tau xa nab txhuv ib kaug ruam tom ntej mam rov qab los nqa tau nws. Peb los los, ces los nag ces nws ua npaws ces kuv txiv hais tias, thaum ntawd mas kuv txiv phem kawg, kuv txiv cia li plhws nws taub hau hais tias koj nws nyob zov lub pob zeb ntawd. Nws txom txom nyem, koj nws zov lub pob zeb ntawd nws txhob rawm peb. Ua ib sim txiv tub nyob los kuv txiv pab tau kuv txiv tus kheej xwb, es kuv txiv pab tsis tau nws kom nws mus nrog kuv niam nyob. Nws zaum ntawm lub pob zeb, kuv tsis kam, kuv txiv hais rau kuv hais tias, no, txhob hlub nws lawm, yog peb hlub nws ces peb tsum tau tso nws tseg kom nws tuag mus. Thaum no kuv chim rau kuv txiv, kuv txhob txwm muab nab txhuv ua kom nchuav. Thaum kuv ev nab txhuv nce toj es khiav mas kuv yawm ib nphoov tes pov tseg. Kuv muab hlib kiag cov nplooj lwg kuv muab nchuav kiag rau hauv kom sib zuj zus kuv ev tau kuv tus kwv. Kuv tsis kam li, niam ntshai ntshai, nyab laj tua. Ev nab txhuv los kuv muab nab txhuv nchuav pov tseg zuj zus zuj zus, nqa nab txhuv yuav tag ces ua kuv ntshai nkawd cem kuv. Ces thaum no ces kuv txiv nkawd kom muab tso rau pob zeb ces kuv tsis kam kiag. Ces peb ua mov noj ces kuv ua ntau ntau rau. Ces tej niag lauj kaub pwg pwg ces peb niam cev kuv los kav liam, txhab dej tas zaj tos zog zoo nkaus mov uas kuj di lawm xwb los lam noj. Ces ub thaum no ces nab txhuv tsawg zog kuv ev tau nws. Niam ev nws los tsis muaj hmoo thiab, tej zaum nws tu tu siab rau qhov nws twb thaum kuv los mus tos nws ntawm lub pob zeb nws twb hais rau kuv tias, Tij laug, kuv xav xav lawm es kuv tsis xav nrog nej mus. Tij laug, wb niam yog kwv tij, txiv niam muab phom los taw koj taw kuv, tab sis kuv tsis pom es kuv tsis paub tias yuav mob tog twg tuaj ces kav liam kuv tuag mus. Tij laug, tsam koj pom qhov muag pom kev, koj pom tsab ya ntsis phom raug koj mob mob koj, koj mus koj los kuv tsis kam. Kuv niam ev nws peb los mus txog rau ib lub hav txoob. Kuv txiv mus ntov tus txoob mas kuv txiv thiab kuv niam yau nkawd txhob txwm ua kom tais nws tuag ntag na. Nws zaum kiag rau ntawm lub hauv paus. Ces kuv txiv nkawd ntov tso pem toj los teb cov nplooj lub ntsis na, teb kuv tus me kwv sab ntsej muag sab taub hau no tab sis yog cov ntsis xwb thiab cov ceg me me xwb. Ces hle tawv liab ploog ces kuv tus kwv vau ntsaub ntxim yuav luag tuag. Ces kuv thiaj li los khawm tau nws ces nws tsis hais dab tsi rau kuv, nws hais rau kuv hais tias twb tsis mob es. Thaum no nws tu siab peb muab mov tsis noj li na, tsis noj li lawm, yus noj tau ib pag taig mov yus hais tias noj mov. Nws hais kuv tias kuv tsis noj, tij laug, kuv tsis xav koj nyam nyam koj, koj ev kuv thiab koj ev nab txhuv nce toj nyam nyam koj, kuv tsis kam nyam koj lawm, kuv yuav nyob ntawm no tij laug. Tij laug, kuv niam tuag, kuv niam twb tsis nco qab txoj kev tuag, kuv yuav tuag raws kuv niam qab. Tsis kam noj mov, kuv niam tshiab niam cem hais tias tsis noj ces haj yam tsis qig xwb, chua ntias tseg. Thaum ntawd ces ua cas kuv niam nkawd muab tus ntoo ntaus nws tag ces nws pib mob pib ua npaws.